Mie lat soo, Ricky well han, ekj saul hia lang stonen. Jo, daut es fein. Ekj well met een Jebäd aunfangen, ea wie aun de Bootschoft aungonen. Himmlischa Voda, wie danken die fa disen Morjen noch eemol. Wie danken die fa aules, waut wie aul jelieet haben. Herr, mucht daut Bewirkjunk brinjen aun ons. Muchst du beschekjen kjennen hia en dise Kolonie met ons, to waut du ons hia hast aunjesat. Jesus, halp ons, daut wie ons woaren loten leiden von die un dien Wuat vespreeden. Amen. Soo aus Carlos aun de Sindachschool säd, wie haben een bät jeplont, een Katechismus auntochecken. Un ekj weet nich, wuarom dit nich ieescht wäa deed, waut daut Katechismus mol haft utwendich jelieet. Wäajens Peter Friesen säd ons väajen Sindach, daut hee haud daut mol soo mea ooda weinja utwendich kunt. Un ekj sie kjeenmol nich doabennen jewast, daut ekj daut hab must utwendich lieren. Ekj kjan von de Ooltkolonische Kjoakj soo mea ooda weinja nuscht, wäajen miene Elren sent never doa jewast, aus ekj kjlien wia. Oba nu, wan ekj daut läsen doo un ekj de Bibel äwahoolen doo, dan woa ekj en, daut es goa schlajcht. Daut es Gottes Wuat, wan wie de Bibel doa äwahoolen doonen met de Froagen, waut doa sent. Un de Thema von vondoag es, daut woat kort sennen. Wie wellen ons vea Froagen bekjikjen. Un wie kjanen dise aul sea goot. Wie weeten dit goot, oba foaken fält ons daut Denkjen to halpen, daut doa sent Menschen, dee kjanen dit nich. Dee fält daut met to halpen, dit to vestonen. Un de Thema fa vondoag es de Schöpfung, gaunze Kreation. Un de ieeschte Froag, waut wie ons wellen bekjikjen, es: Wäa muak de Welt? Un ekj weet, jie kjikjt aula fuaz de Varsch, 1. Mose 1, Varsch 1. Aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Wie weeten daut, oba doa sent Menschen, wie derwen bloos een bät rutkjikjen, dan weet wie aul von, daut wie haben mol jehieet, daut irjentwäa sajcht, daut dee haben Knoakes jefungen von Dinosauriers, ooda jo, qué sé, waut aul 6 Millionen Joa oolt sent. Un dan weet wie daut aul fuaz, daut daut stemt nich, wäajen wie jleewen aun de Bibel. Soo onse Plicht es, de Menschen daut to sajen un bietobrinjen, daut dit es, waut de Woarheit es. De Bibel. Gott haft dit jedonen. Daut haft nich wie jedonen. Soo, 1. Mose 1, Varsch 1 sajcht doa: Aum Aunfank muak Gott Himmel un de Ieed. Un de Ieed haud noch kjeen Jeschekj un kjeen Läwen. Un äwa daut deepe Wota wia aules stockdiesta. Un Gott sien Jeist bewäajd sikj äwa daut Wota. Soo, wie seenen hia soo bloos, daut Gott es dee, waut dit deed. Aules, waut wie seenen, waut wie nich seenen, Mäa, Launt, waut emma wie seenen un nich seenen, haft aula Gott jedonen. Lo visible y lo invisible. Daut kaun bloos Gott doonen, un wie wellen Gott de Ea jäwen doafäa, fa waut hee jedonen haft. Un dit 1. Mose 1, Varsch 1, daut schleit doa no Hiob 38, Varsch 4. Un mie jankat daut doa to läsen. Un ekj weet nich, wuarom daut krakjt soo utkjemt, daut wie Sindachschool en Hiob aul sent. Ekj woa dit een bät spoilen, oba daut es okay. Wie woaren ons doa soo Hiob 38, Varsch 4. Daut es bloos eene Bestätigung, daut Gott sajcht, daut hee dit jedonen haft. Soo, wie weeten, un ekj wudd junt toroden, läst Hiob derch dise Tiet. Mearemol. Sat junt dol, nämt junt een poa Stunden Tiet un läst mol Hiob. Daut es wieet, daut doa mol nenn to kjikjen. Hiob, dee haft een Deel to sajen, un wie woaren daut noch lieren. Oba dan sajcht Gott met eemol to dän, Hiob 38, Varsch 4 sajcht: Wua wieescht du, aus ekj dän Grunt läd fa de Ieed? Hiob haft bie ons de Dinja, waut hee väabrinjt, es, daut es nich goot, daut ekj jebuaren sie. Un dan met eemol dan fruach Gott dän: Wua wieescht du, waut ekj de Welt muak? Haudst du doa waut to sajen? Daut latste Enj sajcht: "Du saj mie daut, wan du soo väl weetst." Un ekj äwaläd een bät, un dan docht ekj aun vondoag un ekj docht aun mie. Ekj denkj foaken soo, daut Dinkj haud mie gaunz aundasch jefält. Oba Gott weet, waut hee deed. Un mie es daut, wan ekj aun Moses denkj, Moses haft de ieeschte fief Bieekja jeschräwen en de Bibel. Un dan denkj ekj soo, woo wist dee daut? Dee wia lang een lota, aus waut Gott de Welt muak, dan wia Moses. Oba ekj froag mie noch mol, von waut haud Gott un Moses spazieet opp däm Boajch Sinai? Fa 40 Doag, Dach un Nacht, wia Moses opp dän Boajch. Un ekj weet, Gott jeef dän de Toflen met de 10 Jebooten doa bowen un aul dit jeef Gott dän. Oba fa 40 Doag, daut es nich daut eensje, waut dee haud kunt spazieren. Ekj stal mie mol soo väa, daut Gott haft Moses vetalt: "Kjikj mol, weetst du, dit es, woo ekj daut deed." Un daut mott eene feine Spazia jewast sennen. Un daut jeft ons de Sechaheit, daut Gott haft Menschen jesajcht, daut hee daut deed. Un hia soo en Hiob ha wie bloos noch dise eene Bestätigung, daut Gott sajcht: "Ekj wia dee, waut daut deed." Wan wie Kolossa 1 Varsch 16, woa wie ons doa han dreien. Kolossa 1, Varsch 15 un 16 sajcht: Christus likjent jeneiw Gott, dän wie nich seenen kjennen. Hee wia doa, ea irjentwaut opp de Ieed jemoakt wort. Un dan Varsch 16 sajcht: Derch am muak Gott aules, waut em Himmel un opp de Ieed jemoakt worden es. Auf Troonen, Rejierungen, Harschoften un Jewaulten. Daut es aula derch am un fa am jemoakt. Soo, en daut Niee Tastament ha wie uk de Bestätigung, daut derch Jesus Christus, un wie han ons mearere Sindachschoolen trigj bekjikjt, Jesus derch daut Oole Tastament, dee kjemt han un wada äwa däl, un daut sajcht, daut bestäticht ons, daut doa es kjeene 6 Millionen Joa trigj, daut von nuscht dee waut es waut opp un dan wia de Welt doa. Daut es eensich Gott auleen, waut de Welt jemoakt haft. Un dee haft dee fa am jemoakt. De tweede Froag, waut wie ons bekjikjen wellen, es: Wäa muak Mensch? Un wie weeten aula sea goot de Auntwuat. Un jie denkjen veleicht soo: "Na, waut fa Froagen sent daut?" Daut weet jie, wie sea goot. Oba weet jie, waut ekj enne School wia un ekj de Historia-Bieekja läs, waut dee enne Stauten lieren doonen? Dan eemol een Blaut, dan wia doa een Op, dan wia aules doatweschen von Op bat een Mensch, waut noch kjeenmol wäa jeseenen haft. Oba daut meent, sull soo daut sennen. Wie weeten daut, daut Gott muak dän Mensch. Oba woo väl Menschen sent doa, waut vetwiewelt woaren, besonda Kjinja, dee woaren vetwiewelt met: "Komen wie mau eemol doch von Open häa?" Wie weeten sea goot, daut es een domm Dinkj, un daut kjemt ons oschlich väa. Oba wan wie Menschen mol sajen: "Weet jie waut? De Bibel, daut es dee, waut doa Gott sien Wuat es. Un daut es ons Gloowen. Daut es de Grunt von ons Gloowen. Daut es, woo wie Gott kjanen lieren. Un daut es, woo wie weeten, woo aules erschaufen es. Un woo ekj un du sent jemoakt worden." Ieeschte Mose 1, Varsch 27, woa wie ons läsen. Wan wie de Froag han: "Wäa muak Mensch?" Dan sajcht daut en Ieeschte Mose 1,27: "Un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee, no sien Plon. Hee muak Maunsmensch, uk Frumensch." Un mie wia daut interessaunt, daut Gott muak dän Mensch nich, daut, ah, nu weet ekj noch een Dinkj mea. Gott haud Tieren jemoakt, dee haud Fesch jemoakt, Väajel, waut emma. Daut wia aula fein. Oba dan muak Gott Mensch no sien Bilt. Un foaken jleewen ekj un du, daut met mie un die helt daut nuscht aun. Foaken enne Wäakj, daut es bloos een Dach, daut du hast en medden Wäakj ieescht wua een Mondach jetroffen. Un dan späat sikj daut soo, daut aules rant schwoa un daut helt nuscht aun. Dan halpt die daut mol denkjen, daut Gott haft die jemoakt un waut hee die muak, dan deed hee daut soo no sien Bilt no. Un wie motten ons doa mol een kjlien bät nenloten, daut wie sent nich bloos hia un dan feelen ons soo krakjt aus Tier. Wie wiels sellen nich. Gott muak Mensch un dee muak daut fein. Daut wia waut spezial, waut Gott muak. Daut wia nich bloos noch een Dinkj. Daut wia waut gaunz special fa Gott. Un du best vondoag gaunz spezial jemoakt fa Gott un von Gott. De dredde Froag, waut wie wellen ons bekjikjen, es: Woo muak Gott dän Mensch? 1. Mose 2, Varsch 7. Well wie ons daut mol läsen. Sajcht: Un Gott, de Herr, formd een Mensch von Ieed un pust dän läwendjen Odem en dän siene Näs nenn, un hee wort een läwendja Mensch. Wan ekj aun denkjen doo, woo daut haft must luten, wan Gott een Mensch muak. Ekj weet, daut haft kjeena jeseenen, wäajen daut wia de ieeschta. Oba ekj denkj mie noch, ekj stal mie noch mol soo väa, haft dee, de spaunische Bibel sajcht, de tierra y polvo, von waut hee dän jemoakt haft. Un ekj denkj noch mol, haft dee een bät soo aus wie vondoag kjanen, Magia, du een bät soo, un dan es dee jewast. Ooda haft hee sikj Ieed jenomen, en siene Näs krakjt soo jemoakt aus dee, aus wie dee vondoag han. Daut, ekj weet nich. Mie jeit daut soo aus Carlos noch mol säd, ekj hab eene Imaginación von een kjlienet Kjint, dan lot ekj mie doa mol nenn, woo mott daut jewast sennen? Oba waut ons apoat sat von aul daut äwaje, waut Gott jemoakt haft, es, daut hee pust sien läwendjen Odem en dän Mensch. Wie läwen nich soo aus Tieren doonen un han kjeen Vestaunt. Gott muak ons met Vestaunt, toom met am ne Jemeenschoft fläajen. Daut es to waut Gott ons muak. Gott muak dän ieeschten Mensch von Ieed. Un wie weeten daut vondoag, un aule Menschen, waut aul jestorwen sent, de Bibel sajcht ons, daut woat wada to Ieed woaren. Daut es bloos ne Sechaheit von wua wie komen. Oba waut ons apoat sat, es daut Gott haft ons jemoakt, toom met am ne Jemeenschoft fläajen. De vieede Froag es: To waut muak hee dän Mensch? Waut wia dän Mensch siene Oppgow to doonen? Un to daut woa wie 1. Mose 1, 31 läsen. Daut sajcht doa: Un Gott sach, waut hee jemoakt haud, un hee sach, daut et sea goot wia. Jiedet Mol, wan Gott waut haud jemoakt aun een Dach, dan sajcht de Bibel: Un Gott sach, daut et goot wia. Dan waut hee dän Mensch jemoakt haud, aum sasten Dach jäajen Owent. Un dan sajcht Gott, daut wia sea goot, waut hee jemoakt haud. Dee haud aules jemoakt, oba wan hee ieescht dän Mensch jemoakt haud, dan sajcht hee, daut es sea goot. Un dan woa wie ons bekjikjen, to waut muak hee dän? 1. Mose 2:15. Daut sajcht doa: Un Gott, de Herr, neem dän Mensch un stald am en dän Goaden Eden, soo daut hee dän beoabeiden un besorjen wudd. Gott muak dän Mensch nich toom grosen gonen, soo aus de Tieren. Gott muak dän Mensch un dan muak dän Goaden, dan stald hee dän doa nenn, un dan säd hee: Du kjemmascht die om dit. Daut wia ne Veauntwuatunk, waut hee haud jekjräajen. Daut wia nich bloos: Nu hab ekj noch een Dinkj jemoakt un doa. Un wan wie doa wieda läsen, dan dan see wie, daut Gott haud dän Mensch jemoakt toom Jemeenschoft fläajen met Gott, daut Gott haud wäm, met waut hee kunn spazieren. Un dee jeef dän de Oppgow, dän Goaden rein to hoolen. Un dän besorjen un sikj om dän kjemmren. Foaken sent wie ful, ons Haulflot veschwient. Un wie doonen nich dän besorjen. Bloos wäajen, ah, mie haft daut nich. Läs mol dit, to waut Gott haft Menschen jemoakt. Bloos aum Aunfank. Dän ieeschten Mensch jeef hee de Oppgow un säd: "Weetst waut, du kjemmascht die om dit, waut ekj hia hab jemoakt." Daut saul ons oppfodren, toom nich, ekj hieed mol eene Jeschicht von een Maun, dee säd, wan dee velenjd Darp fua, ooda derch de Kolonie, un dan sach dee een Hoff, wua Christen wonen, dee wia gaunz veschwient. Un dan een aundra Hoff, wua dee wist, daut wieren nich Christen, dee wia rein. Daut saul nich soo staut loten. Onbedinjt nich. Wie haben de Flicht jekjräajen hia soo aul. Dän ieeschten Mensch, waut Gott muak, säd hee aul: "Du kjemmascht die om waut ekj jemoakt hab." Wie wellen nich Gott siene Schepfunk aufschwienen. Wie wellen ons Poat to doonen. Soo, wie haben ons vondoag bekjikjt vea Froagen. Un daut sent Froagen, waut wie sea goot kjanen. Oba doa sent een Deel Menschen, dee fält dit dietlich to moaken. Dee fält dit to sajen. Nemm diene Bibel un go no de Menschen un läs dit doa soo väa. Wäa muak de Welt? Gott. Wäa muak Menschen? Gott. Woo muak hee de Menschen? Von Ieed, wiels wie woaren een Dach aula wada to Ieed woaren. Un to waut muak hee dän Mensch? Toom no siene Schepfunk oppaussen. Un ekj weet, daut wie haben eene groote Flicht, een Deel mea Dinja to doonen, bloos aus no de Welt oppaussen. Oba wie wellen ons vondoag mol aun dit konzentrieren. Daut Gott haft jemoakt ons toom no siene Dinja, waut hee bie sikj jemoakt haft, oppaussen no. Soo, wan wie dit toopfoten, Gott es de Moaka von aules. Doa es kjeen Dinkj, waut wie kjennen aunfoten ooda waut wie nich kjennen aunfoten, waut Gott nich jemoakt haft. Gott muak de Menschen nich bloos wäajen, na jo, bloos wäajen, ah, well noch een Dinkj mea. Dee muak ons no sien Bilt. Hee muak ons toom ne Jemeenschoft fläajen met Gott. Un wie aus Christen sellen een bät dolla aun dit denkjen. Wie woaren näakjsten Sindach wieda gonen met waut Froagen von Sind. Un waut es Sind? Oba wie wellen ons doa vondoag nenloten, daut dan aus Gott de Welt muak, muak hee de Menschen un dee muak daut sea fein. Un doa jinkj waut twei. Un ons fält aula wäm, waut ons kaun de Jemeenschoft tweschen ons un Gott oppbuen. Ons fält de Jemeenschoft met Gott, waut Adam un Gott em Goaden hauden. Un näakjsten Sindach woa wie ons mea Froagen froagen un met de Bibel doaräwa lajen. Es waut well Gott von ons Menschen, daut wie doonen? Lot ons toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, daut du hast daut loten oppschriewen. Un wie nämen daut fa ons soo selfstvestentlich, daut jo, du hast aules jemoakt un du hast daut goot jemoakt. Oba Gott, wie vejäten de Menschen daut to sajen, daut dee daut to bestädjen, daut du best dee, waut aules jemoakt haft. Du best dee, waut ons jemoakt haft, om met die Jemeenschoft fläajen. Doa kjeem Sind en de Welt un ons fält wäm, wäa de Jemeenschoft kaun trigj oppbuen tweschen ons un die. Un Har, ekj bäd, daut wan wie wieda nengonen woaren, näakjste Sindach en dit, halp daut wie woaren Kloarheit finjen von wäa du best un waut du hast em Plon fa onsem Läwen. En Jesus sien Nomen. Amen.